ሰላም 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 ኣሕዋተይ፣ ከመይ ውዒልኩም? ከመይ ኣሎ ሰንበት? ሎማዓንቲ ከዓ ሰንበት እዩ። ብሩኽ ቀዳመ ሰንበት ይግበረልና። እምበኣር ንቐጽል፣ ትምህርቲ ክንቅጽል ኢና። ትምህርቲ ቀዳም ኣይብልን እዩ፣ ሰንበት እውን ኣይብልን ይመስለኒ። እሺ፣ በቃ በሉ ንቐጽል። ሸር፣ ሳብስክራይብ፣ ላይክ ኣይትረስዑ ኢኹም። እምበኣር ቁጽሪ 1 regen ትብል ኣላ። Regen፣ regent het ትብል ማለት እዩ። ንሓደ ሰብ ትሓቶ ትኽእል። Regent het፣ ማይሲ ይዘንብ ኣሎ ድዩ ዝናብ ትብል ማለት እዩ። Regent het? Ja, het regent ኢልካ ድማ ትምልሰሉ። Het regent. 2 እምበኣር፣ zon፣ ጸሓይ ማለት እዩ። Is hier zon? ጸሓይሲ ኣብ ደገ ኣሎ ድዩ ማለት እዩ። Is hier zon? ጸሓይሲ ኣሎ ዶ? Ja, de zon is schijn. ሕጂ schijn ማለት ምብራቕ እዩ። De zon is schijn. እታ ጸሓይ በሪቓ ኣላ ትብል ማለት እዩ። Ja, de zon is schijn ኢልካ ትምልስ ማለት እዩ። 3፣ koud፣ ቁሪ ማለት እዩ። Koud. Is het koud? ኣብ ደገ ቁሪ ኣሎ ድዩ? Is het koud? ቁርስ ኣሎ ድዩ ማለት እዩ። Ja, het is koud ትብል ማለት እዩ። Ja, het is koud. እወ ቁሪ ኣሎ ማለት እዩ። Warm፣ warm ድማ ውዑይ ማለት እዩ። Is het warm? ዋዒስ ኣሎ ድዩ ማለት እዩ። Nee, het is koel. Het is koel ከዓኒ ክትብል ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ቁሪ እዩ ዘሎ ወይ ድማ ዝሕል ዝበለ ግዜ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። Nee, het is koel. 5 እምበኣር፣ vandaag. Het is over vandaag. Wat doe jij vandaag? Het is zondag. Vandaag is zondag. Maar wat doe jij vandaag? Werken. Ik werk ትብል ማለት እዩ። Ik werk. Wat doe jij vandaag? ተኢሉካ፣ ik werk. Of ik ben vrij ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። እምበኣር እዚኣ ከዓ over morgen እያ ኮይና ዘላ። Morgen, kom jij morgen? ጽባሕ ክትመጽእ ዲኻ? Morgen ማለት ጽባሕ እዩ። Kom jij morgen? Ja, ik kom morgen. Kom jij morgen? Ja, morgen. እወ፣ ጽባሕ ክመጽእ ይኽእል እየ ማለት እዩ። ክመጽእ እየ ማለት እዩ። Kom jij morgen? Ja, ik kom morgen ትብል ማለት እዩ። Gisteren፣ ትማሊ ማለት እዩ። Gisteren. Wat deed je gisteren? Wat heb je gedaan gisteren ማለት እዩ። Wat deed je gisteren? Ik werkte. ትማሊ ስለ ዝኾነ ብዛዕባ ሕሉፍ ኢና ሕጂ ንዛረብ ዘለና ማለት እዩ። Dus wat deed je, wat heb je gedaan ማለት እዩ እዚ። Wat deed je gisteren? Ik werkte. Ik werk እንተኾይኑ ንጽባሕ እዩ ወይ ድማ ንሎሚ። Ik werkte እንተኾይኑ ግን ትማሊ ማለት እዩ፣ ሕሉፍ እዩ፣ ዝሓለፈ ማለት እዩ። Dus wat deed je gisteren? Ik werkte. Vroeg, vroeg. ንግሆ ማለት እዩ። ኣንጊህካ ምትሳእ ወይ vroeg ማለት እዩ። Sta jij vroeg op? ንግሆ ዲኻ ትትስእ ካብ መደቀሲኻ ማለት እዩ። Sta jij vroeg op? Ja, vroeg. Ik sta vroeg. Ik sta vroeg ትብል ማለት። Ja, heel vroeg ወይ ከዓ ኣንጊሀ ንግሆ ትብል ማለት። 9, laat. ምድንጓይ እዩ፣ laat. Ben jij laat? ደንጊኻ ዲኻ? Nee, ik ben op tijd. Nee, op tijd ወይ ድማ ኣይደንጎኹን፣ ኣብ ሰዓተይ እየ መጽየ ማለት እዩ። Nee, op tijd. Nu. 10 እምበኣር፣ nu. Wat doe jij nu? Ik leer. Wat doe jij nu? Jij ook leer. Jij leert. Dus wat doe jij nu? ተኢሉካ ሓደ ሰብ እቲ ትገብሮ ዘለኻ፣ ik werk, ik leer, ik oefen Ik spreek ክትብል ትኽእል ማለት ብዙሕ ነገር። Dus wat doe jij nu እንተኢሉካ wij samen aan het leren. Dus ik leer. ንቐጽል በሉ ኣሕዋት። 11 እምበኣር school ትምህርቲ ማለት እዩ። ቤት ትምህርቲ። School, ga jij naar school? ናብ ትምህርቲ ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik ga ትብል ማለት። Ik ga naar school. Ga jij naar school? ናብ ትምህርቲ ክትከይድ ዲኻ? Ja, ik ga naar school ትብል ማለት እዩ። Werk, heb jij werk? Ja, ik heb werk. Heb jij werk? Ja, ik heb werk. Dus 13. Thuis. Thuis ማለት ኣብ ገዛ ማለት እዩ። ኣብ ገዛ። Jij, ben jij thuis? ኣብ ገዛ ዲኻ ዘለኻ ማለት እዩ። Ja, ik ben thuis. Ben jij thuis? Ja, ik ben thuis ትብል ማለት እዩ። 14. Buiten. Ben jij buiten? ኣብ ደገ ዲኻ ዘለኻ ማለት እዩ። Ben jij buiten? Nee, binnen. ኣብ ደገ ኣይኮንኩን፣ ኣብ ውሽጢ ገዛ እምበር ኣለኹ። ኣይኮንኩን፣ ኣብ ገዛ እምበር ኣለኹ። ወይ ድማ ኣብ ውሽጢ እምበር ኣለኹ ትብል ማለት እዩ። Ben jij buiten? Nee, ik ben binnen. 15. Binnen. Ben jij binnen? Ja. Dus 14. Ben jij buiten? ይብል ኣሎ። ይሓቶ ኣሎ። Nee, binnen. Oh, binnen? Ben jij binnen? Ja, ik ben binnen. ትብል ማለት እዩ። ንቐጽል ወላ። 16 እምበኣር brood ባኒ ማለት እዩ። Eet je brood? Eet ምብላዕ እዩ። Eet je brood ይብል ኣሎ። እንጀራ ዲኻ ትበልዕ? ናይ ባኒ ዲኻ ትበልዕ ማለት እዩ፣ ኖ? እንጀራ ገሬ ብናህና ቋንቋ። ብዝኾነ eet je brood? እንጀራ፣ ባኒ ዲኻ ትበልዕ? Ja, ik eet brood ትብል ማለት እዩ። 17. Rijst ብዛዕባ ሩዝ ማለት እዩ። Eet je rijst? ሩዝ ዲኻ ትበልዕ? Ja, vaak. Ik eet vaak rijst. Dus zoals Nigerian of zo dan. Nigeria of Ghana eet altijd rijst. Ze eten altijd gewoon rijst. Dus eet je rijst? Ja, vaak. Wij eten እንጀራ hoor. Maar ze eten vaak rijst. Dus eet je rijst? Ja, vaak. 18. Water. ማይ ማለት። Drink je water? Ja, ik drink water. Drink je water? Ja, ik drink water. 19. Thee. Thee, ሻሂ ማለት እዩ። Drink je thee? ሻሂ ትሰቲ ዲኻ? Drink je thee? Ja, ik drink thee. Ja, ik drink thee. 20 እምበኣር። Koffie. Drink je koffie? ቡን ትሰቲ ዲኻ? Nee, ik drink. Nee, ik drink thee. Nee, ik drink thee. Drink je thee? Ja, ik drink thee. Drink je koffie? Nee, ik drink thee. Dus ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። ንኺድ በሉ። 21 እምበኣር። Bus. Bus ማለት ቡስ፣ ኣውቶቡስ ማለት እዩ። Neem jij de bus? Ja, ik neem de bus. ቡስ ዲኻ ክትወስድ ማለት እዩ። Neem jij de bus? Ja, ik neem de bus ትብል ማለት እዩ። 22. Trein. Trein ማለት ከዓ ባቡር ማለት እዩ ንሕና። Trein. Ga jij met de trein? ብትሬን ዲኻ ትኸይድ? Ga jij met de trein? Nee, ik ga met de bus. Nee, ik ga met de bus. Of nee, of ja, ik ga met de trein. ክትብል እውን ትኽእል ማለት እዩ። 23. Auto. Rijd jij auto? መኪናስ ትዝውር ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik rijd auto. Of nee, ik rijd niet auto. Of ik rijd niet. Dus rijd je auto? Ja, ik rijd auto. ትብል ማለት እዩ። 24, fietsen. Fiets. Fiets je vaak of fiets je? Ja, ik fiets. Fiets je? Ja, ik fiets. Of nee, ik kan niet fietsen. Of ik kan niet fietsen. Nee, ik kan niet fietsen እውን ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 25, winkel. Ga jij naar de winkel? Ja, ik ga naar de winkel. Of nee, ik ga niet naar de winkel ክትብል እውን ትኽእል ማለት እዩ። Market, 26 እምበኣር፣ market. Ga jij naar de market? ናብ ዕዳጋሲ ክትከይድ ዲኻ? Market ማለት ዕዳጋ ማለት እዩ። Ga jij naar de market? Soms. ሓደ ሓደ ግዜ ማለት እዩ። Soms. Of vaak. Ik ga vaak naar de market. ወይ ድማ ብዙሕ ግዜ ናብ ማርኬት ይኸይድ እየ ማለት እዩ። 27 እምበኣር dokter እዩ ዘሎ። Ga jij naar de dokter? Ja, ik ga naar de dokter. Ja, soms ga ik naar de dokter. ወይ ድማ ትብል ማለት እዩ። Ga jij naar de dokter? Ja, soms. Ik ga naar de dokter. 28, apotheek. Ga jij naar de apotheek? Ja, ik ga naar de apotheek. Ja, soms ga ik naar de apotheek ትብል ማለት እዩ። Afspraak. 29, afspraak. Heb jij afspraak? Ja, ik heb afspraak met mijn dokter ትብል ትኽእል። Ik heb afspraak bij de apotheek. Ja, dus zo. Heb jij afspraak? Ja, ik heb afspraak. 30, tijd. Heb je tijd? ግዜስ ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። Heb je tijd? Ja, ik heb tijd. Ik heb vrij tijd. Ja, ik ben vrij. Dus wil jij naar de market gaan? Als je vrij bent, kunnen wij naar de market gaan? Of እንዳበልካ ድማ ክትዛረብ ትኽእል ማለት እዩ። ዜናን ሓሳባትን ከተምጽእ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። Heb je tijd? Ik heb tijd. We gaan. Blij እምበኣር በጺሕና ኣለና ሕጂ። 31. Ben jij blij? Ja, ik ben blij. Ik ben blij ትብል ማለት እዩ። Ik ben altijd blij. 32 maar moe. Ben jij moe? ደኺምካ ዲኻ ማለት እዩ። Ben jij moe? Ja, ik ben moe. Of nee, ik ben niet moe. 33. Boos. Ben jij boos? ሓሪቕካ ዲኻ ማለት እዩ። Ben jij boos? Nee, ik ben niet boos ትብል ማለት እዩ። ሓሪቕካ ዲኻ ማለት እዩ። Boos. Blij ሕጉስ ዲኻ እዩ። Moe ደኺምካ ዲኻ እዩ። Boos ሓሪቕካ ዲኻ እዩ። Ziek ሓሚምካ ዲኻ እዩ። Gezond ድማ ጥዑይ ዲኻ እዩ። ስለዚ 34 እምበኣር ziek። Ben jij ziek? ሓሚምካ ዲኻ? Nee, ik ben niet ziek ትብል ማለት እዩ። 35 እምበኣር gezond። Ben jij gezond? Ja, ik ben gezond ትብል ማለት እዩ። Ja, ik ben gezond። እወ ኣነ ጥዑይ እየ ማለት እዩ። ንቐጽል በሉ። 36 እምበኣር groot ዓብዪ ማለት እዩ። Groot። Is het groot? Ja, het is groot ትብል ማለት እዩ። Of nee, het is niet groot. Kan ook. Nee, het is niet groot. Kan ook, hè? 37. Klein. Is het klein? ንእሽቶ ድዩ ማለት እዩ። Klein ንእሽቶ እዩ። Is het klein እንድሕር ኢልካ ኸዓ፣ እዚ ንእሽቶይ ድዩ? ንእሽቶይ ድዩ ማለት እዩ። Nee, het is niet. Of het is groot. Nee, het is groot ከዓ ትብል ማለት ኣይኮነን፣ ዓብዪ እዩ ማለት እዩ። Het is groot. Goed ጽቡቕ ድዩ ማለት እዩ። Is het goed? ጽቡቕ ድዩ ማለት እዩ። Ja, het is goed. Ja, het is goed. Of nee, het is niet goed ከዓ ክትብል ትኽእል ኢኻ። Slecht. Slecht ሕማቕ ማለት እዩ። Slecht ሕማቕ ማለት እዩ። Is het slecht? ሕማቕ ድዩ ዘሎ ማለት እዩ። Nee, het is niet slecht. Ja, het is slecht. ንኣብነት፣ is het weer? Is het slecht weer? ጥዑም ወይዘር የለን ድዩ? ሕማቕ ወይዘር ድዩ ዘሎ ብግዳም እንተልካ፣ ja, het is slecht weer ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 40, mooi. Oh, mooi. Is het mooi? Is het mooi? Dus ጽቡቕ ድዩ ማለት፣ mooi ማለት ጽቡቕ ማለት እዩ። Zij is mooi. ንሳ ጽብቕቲ እያ ክትብል ከለኻ፣ zij is heel mooi. Zij is mooi. ጽብቕቲ እያ ማለት እዩ። Is het mooi? Ja, het is mooi. Zij is mooi. Ja, zij is echt mooi. ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 41 እምበኣር open. Is de winkel open? Open ማለት ምኽፋት እዩ። እቲ ድኳን ዝተኸፊቱ ኣሎ ድዩ ማለት እዩ። Is de winkel open? Ja, het is open. Ja, de winkel is open ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 42, dicht. ምዕጻው እዩ dicht ኸዓ። Is de winkel dicht? Nee, het is niet. Nee, nog niet. Kan ook. Of nee, de winkel is nog niet dicht ከዓ ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። 43, vroeger. Vroeger ቀደም ማለት እዩ። Vroeger ቀደም። Toen was ik, toen was ik, weet je, ኣነ ማለት toen was ik in Eritrea was ik geboren. Dus ከምዚ ክትብል ትኽእል ማለት። Vroeger ቀደም ማለት እዩ። Was het vroeger anders? Ja. Vroeger was anders dan nu. Vroeger was geen telefoon, geen laptop, geen e-mail. Vroeger was niks. Nou zijn heel veel dingen bijgekomen. Dus vroeger was anders dan nu. Bijvoorbeeld zijn alle dingen is duur geworden dan vroeger. Dan is ook, hoor, is ook niet meer nu, hè? Vroeger was goedkoper. Dus ቀደምሲ ካልእ ድዩ ነሩ ካብዚ ሕጂ ዘለናዮ ግዜ? Is vroeger het anders ይብለካ ኣሎ። Ja, het is anders dan nu. ቀደምሲ ዝሓሸ ኩነታት ነሩ ካብ ሕጂ፣ ወይ ድማ ቀደምሲ ካልእ ዓይነት ነሩ። ሕጂ ግን ብዙሕ ነገር መጺኡ ማለት እዩ። Ja. Was het vroeger anders? Ja, het was anders dan nu ክትብል ትኽእል። 44 እምበኣር samen. Ga jij samen? Ga jij samen naar de gemeente? Ga jij samen naar bibliotheek? Ga jij samen naar ziekenhuis? Ga jij samen naar school? Ga jij samen naar apotheek? Dus nee of ja, ik ga samen. Wij, of wij gaan samen. Ja, wij gaan samen. Of nee, ik ga alleen ኦኬ ክትብል ትኽእል። Of nee, ik ga alleen. Ga jij samen? Nee, ik ga alleen. 45 እምበኣር፣ alleen. Ga jij alleen? Nee, wij gaan samen. ኣይንኸይድና ብሓባር? ብሓባር ኢና ክንከይድ እባ። Ga jij alleen? በይንኻ ዲኻ ክትከይድ? Ga jij alleen? Alleen ማለት በይንኻ እዩ። Samen ከዓ ብሓባር ማለት እዩ። Ga jij alleen? Nee, ik ga samen. Ga jij samen? Nee, ik ga alleen. Of ja, wij gaan samen. 46 እምበኣር altijd፣ ኩሉ ግዜ ማለት እዩ። Altijd። Soms ድማ ሓደ ሓደ ግዜ ማለት እዩ። Nooit ድማ ወላ ሓደ ግዜ ኣጋጢሙ ኣይፈልጥን እዩ ማለት እዩ። ፈጺሙ። ስለዚ በኻ ንመለስ ናብታ 45፣ 46፣ 46 ማለት እዩ። Altijd. Kom jij altijd? Nee. Of ja, ik kom altijd. Of nee, ik kom nooit. Of soms ከዓ ክትብል ትኽእል። 47 እምበኣር soms. Kom jij soms? Ja, ik kom soms. 48 እምበኣር nooit ትብል ኣላ። Kom jij nooit? መጺኻ ትፈልጥን ኢኻ? ፈጺምካ መጺኻ ኣይትፈልጥን? Nee, nooit. ኣይፋለይን። መጺኣ ኣይፈልጥን። 49. Graag. Wil jij leren? Ja, graag. Wil jij leren? ክትመሃር ትደሊ? Graag ብደስታ እዩ። ክትመሃር ትደሊ ዶ? Ja, graag. ብደስታ ክመሃር እደሊ። እወ፣ በጃኻ ክመሃር እደሊ እየ ማለት እዩ። 50. Klaar. Ben jij klaar? እወ፣ ኣነ ወዲኤ እየ። Ja, ik ben klaar ትብል ማለት እዩ። Ben jij klaar? Ja, ik ben klaar. እወ፣ ኣነ ወዲኤ እየ ማለት እዩ። ንኺድ በሉ ሕጂ፣ እንዳገለጽኩ ክኸይድ እየ። ትግርኛ ይጸሓፍኩም ዘለኹ ብጎኒ ኣብኡ ከለኹ ማለት እዩ። ሓደ እምበኣር ochtend. Is het ochtend? Ochtend ማለት ወጋሕታ እዩ፣ ንግሆ ማለት እዩ። Middag ቀትሪ፣ avond ናይ ምሸት፣ nacht ለይቲ፣ zon ከዓ ጸሓይ ማለት እዩ። Dus we gaan ንመለስ ናብ ቁጽሪ ሓደ። Ochtend. Is het ochtend? ንግሆ ድዩ ዘሎ ማለት እዩ። Ja, het is ochtend. ከምዚ ቀትርስ ኣይኮነን ድዩ ማለት እዩ። ወይ middag። Middag ሲ ኣይኮነን ዶ? ፍርቂ መዓልቲ ኣይኮነን ዶ ማለት እዩ። Is het ochtend? Ja, het is ochtend ትብል ማለት እዩ። እወ፣ ንግሆ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። Twee, middag. Is het middag? ጌና ቀትሪ ድዩ ዘሎ? ጌና ቀትሪ ድዩ ዘሎ? Is het middag? Nee, het is nog ochtend. ሕሰቦ ሕጂ። Is het middag? ቀትርስ ኮይኑ ድዩ? Nee, het is nog ochtend. ንግሆ እዩ ዘሎ ጌና። Middag ኣይበጽሐን፣ ፍርቂ መዓልቲ ኣይበጽሐን ማለት እዩ። Is het middag? Nee, het is nog ochtend. Drie, avond. Is het avond? Nee, het is middag. Avond ኣሎ ዶ? Avond ኮይኑ ድዩ ማለት እንዲ? Is het avond? Nee, het is middag. Vier, nacht. Is het nacht? ለይቲ ኮይኑ ድዩ ማለት እዩ። Is het nacht? Nee, het is dag. Het is dag. መዓልቲ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። Het is dag. Dus ኣይመሰየን፣ መዓልቲ እዩ ዘሎ። ለይቲ ኣይበጽሐን ዘሎ ማለት እዩ። Vijf, zon. Schijnt de zon? Ja, de zon schijnt. እታ ጸሓይ በሪቓ ኣላ ድያ? እወ፣ እታ ጸሓይ በሪቓ ኣላ ማለት እዩ። Ja, de zon schijnt ትብል ማለት እዩ። Zes, regen. Regent het? ማይስ ይሃርም ኣሎ ዶ ኣብ ደገ? Nee, het is droog. የለን፣ ማይ የለን፣ ንቑጽ እዩ ዘሎ። Droog ማለት ንቑጽ እዩ። Nee, het is droog ማለት እዩ። Sneeuw, 7። Sneeuw ከዓ በረድ እዩ። Sneeuwt het? Sneeuwt het እንድሕር ኢልካስ በረድ ይሃርም ኣሎ ድዩ? በረድ ይዘንብ ኣሎ ድዩ ማለት። Nee, het sneeuwt niet. Niet, het sneeuwt niet. Niet ማለት nee ማለት እዩ ዳርጋ። Het sneeuwt niet. እሺ። 8, wind። Wind ማለት ንፋስ እዩ። ብርቱዕ ንፋስ ማለት እዩ። ህቦቡላ ምሽ ኣሎ፣ ሸቡብ ዘብለካ ማለት እዩ። Wind ማለት እዩ። Waait, kijk ሕጂ እቲ ሕቶ። Waait het hard? Waait het hard ማለት እዩ። Wind ማለት ንፋስ ኢልናዮ። Waait het hard እንድሕር ኢልካ ብርቱዕ ንፋስ ይነፍስ ኣሎ ድዩ? Nee, het waait zacht. Hard ማለት ብርቱዕ እዩ። Zacht ማለት ከዓ ልስሉስ ወይ ዝሕል ዝበለ ማለት እዩ። Nee, het waait zacht. ደሓን እዩ ዘሎ፣ ደሓን ኩን ኢሉ እዩ ማለት እዩ። 9, warmte. Is het warm? ውዑይ ዶ ኣሎ ማለት። Is het warm? Ja, het is warm ትብል ማለት እዩ። Ja, het is warm. እወ ውዑይ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። Warmte ማለት ዋዒ እዩ። ስለዚ is het warm እንተኢሉካ ሕቶ እዩ። Ja, het is warm ትብሎ ማለት። Of nee, het is niet. Het is niet ከዓ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ። 10 እምበኣር koud. Is het koud? ቁሪ ድዩ ዘሎ ማለት እዩ። Is het koud? Nee, het is warm. ውዑይ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። Nee, het is warm. ቁሪ ኣሎ ድዩ? የለን፣ ውዑይ እዩ ዘሎ ወይ ጥዑም ግዜ እዩ ዘሎ ክትብል het is warm ትብል ማለት እዩ። 11, auto። 11 እምበኣር ሕጂ ብዛዕባ ኣውቶ እዩ። Rijd jij auto? Nee, ik loop. Nee, ik loop. Of nee, ik rijd. Of nee, ik rijd bus. Of ik neem bus, sorry. Rijd jij auto? Ja, ik rijd. Nee, ik loop. Of nee, ik rijd niet እውን ክትብል ትኽእል። 12, fietsen. Rijd jij fietsen? Ja, ik fiets. Of nee, ik fiets niet እውን ክትብል ትኽእል ኢኻ። Fiets ማለት ሳይክል እያ። Rijd jij fiets? Fiets ትዝውር ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik fiets. ይዝውር እየ ማለት እዩ። 13, bus. Neem jij de bus? Nee, ik loop. ይኸይድ እየ ብእግረይ ማለት እዩ። Neem jij de bus? Nee, ik loop. Of nee, ik fiets. Of nee, ik rijd ወላ ክትብል ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። Alles በቲ ትኸዶ ማለት ነገር። Bus ማለት ኣውቶቡስ እያ። Neem jij de bus ተኢሉካ ቡስ ዲኻ ትወስድ ናብቲ ትኸዶ ማለት እዩ። Nee, ik loop. ኣነ ብእግረይ እየ ዝኸይድ ማለት እዩ። 14, trein. Neem jij de trein? Nee, vandaag niet. ሎሚ ኣይወስድን እየ፣ ካልእ ግዜ ግን ይወስድ እየ ንምባል nee, vandaag niet ትብል ማለት እዩ። ሎሚ ብባስ ወይ ብእግረይ ወይ ብሳይክል እየ ክኸይድ ማለት እዩ። Nee, vandaag niet. 15, boot. Ga jij met de boot? Boot ማለት ንእሽተይ መርከብ እያ። ንእሽተይ ጃልባ ማለት እዩ። ጃልባ። Ga jij met de boot? Ja, ik ga met de boot. እወ፣ ኣነ ምስታ ንእሽተይ ጃልባ ክኸይድ እየ ማለት እዩ። Ja, ik ga met de boot. Ga jij met de boot? Ja, ik ga met de boot. 16, straat. Sta jij op de straat? Straat ማለት መንገዲ፣ ኣብ ጎደና፣ ጎደና ማለት እዩ። Straat ሓደ ጎደና፣ ኣብ ዝኾነ ገዛውቲ ዘለዎ ከተማ ኣብቲ ጎደና ማለት እዩ። Sta jij op de straat? Ja, ik sta op de straat ትብል ማለት እዩ። ኣብቲ ስትራት ኣለኻ ዲኻ ደው ኢልካ? ኣብቲ ጎደና ዲኻ ደው ኢልካ ዘለኻ? Sta jij op de straat? ኣብቲ ጎደና ዲኻ ደው ኢልካ ዘለኻ? Ja, ik sta op de straat ትብል ማለት እዩ። ናብ ሓደ ሰብ ተኸይድካ፣ እንድሕር ስኢኑካ ተቐልቀስ ከትብሎ። ሽዑ ንሱ እንታይ ይብለካ? Sta jij፣ ይርእየካ ኣለኹን እሞ፣ sta jij op de straat? Ik zie je niet. Sta jij op de straat ትብሎ። Ja, ik sta op de straat. ስለዚ ወይ በቲ ሓደ ጎድኒ ወይ ከዓ ተጋግዩ ኣሎ እቲ ሰብ ማለት እዩ። 17፣ park። Ga jij naar het park? ፓርክ መናፈሻ ማለት እዩ። Ga jij naar het park ትብሎ ድማ። ናብቲ ፓርክ መናፈሻስ ክትከይድ ዲኻ? Ja, ik ga naar de park. Ja, ik ga naar het park, sorry. Ik ga naar het park ትብል ማለት እዩ። እወ፣ ኣነ ናብቲ ፓርክ ክኸይድ እየ ማለት እዩ። 18፣ winkel። Ga jij naar de winkel? ናብ ዱካን ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik ga naar de winkel. እወ፣ ክኸይድ እየ ማለት እዩ። ኣነ ናብ ዱካን ክኸይድ እየ ማለት እዩ። Ga jij naar de winkel? Ja, ik ga naar de winkel. 19፣ supermarkt። ሱፐርማርኬት እምበኣር ዓብዪ ማርኬት እዩ፣ ዓብዪ ዱካን። ኣልበርት ሃይን፣ ጃምቦ፣ ድሪክ፣ ኩሎም ማለት እዩ እዚኣቶም። Dus ga jij naar de supermarkt? Nee, niet vandaag. ናብ ዱካን፣ ናብቲ ዓበይ ሱፐርማርኬት ክትከይድ ዲኻ? ሎሚ? Nee፣ ሎሚ ኣይከይድን እየ። Nee, niet vandaag ትብል ማለት እዩ። Vandaag ከዓ ሎሚ ማለት እዩ። 20 እምበኣር ማርኬት፣ ማርኬት ድማ open market እዩ። Eritrea market dus. Eritrea market is open market. Ze hebben geen supermarket dus ኣብ ኤርትራ የለን። ዓብዪ ማለት እዩ። ከም ኖርማል ማለት፣ ከም ኖርማል ዓድታት ገለስ ናብ ቁሸታት እዮም ዝኸዱ ክገዝኡ። ኣብኡ ከዓ ኩሉ እንታይ እዩ? ዝርጉሕ እዩ ማለት እዩ። ዝርጉሕ ማለት እዩ ማርኬት። Ga jij naar de markt? ኣብዚ ሆላንድ ከማን ኣሎ ሓደ ሓደ ማርኬታት ማለት እዩ። ኣብ ከተማታት ኣሎ ዝርከብ፣ ዋላ ኣብ ገጠራት ሓደ ሓደ ግዜ የጋጥም እዩ ማለት እዩ፣ ኣሎ። Ga jij naar de markt? Ja, ik ga naar de markt ትብል ማለት እዩ። 21 እምበኣር ፊልም። ፊልም ምርኣይ መቸም ኩላና ኢና ንፈቱ፣ ደስ ዝብል ፊልም ብፍላይ እንተኾይኑ ማለት እዩ። Kijk jij eens film? Kijk jij eens film? Ja, ik kijk eens film ትብል። ሓንቲ ፊልም ትርኢ ዲኻ? Ja, ik kijk eens film. 22፣ theater። ቴያተር ማለት መጻወቲ፣ ሰባት መጺኦም ዘጻውቱኻ እዮም። Ga jij naar het theater? Nee, ik blijf thuis. ኣይከይድን እየ ናብ ቴያተር ክጻወት፣ ኣብ ገዛ እየ ኮፍ ዝብል ማለት እዩ። Nee, ik blijf thuis. ኣብ ገዛ ኮፍ ክብል እየ። 23 እምበኣር ኮንሰርት ከዓኒ ጓይላ መጻወቲ ቦታ ማለት እዩ። በዓል ሄለን ክመጻ ከለዋ፣ በዓል ጣኒቆ ገለ፣ ወዲ ትካቦ ፍቱው ኣሎ። ንሳቶም ክመጹ ከለዉ ሕጂ ኮንሰርት ክገብሩ ከለዉ ማለት እዩ። Ga jij naar een concert ትብል ማለት እዩ። Ga jij naar een concert of ሄለን መለስ ምስ መጸት፣ ga jij naar een concert? Ja, ik ga naar het concert. Ik ga naar het concert. እሺ። ጣኒቆ እንተመጺኡ ክትከይድ ዲኻ? ይብለካ። Ja, ik ga naar het concert ትብለኒ ማለት እዩ። 24 እምበኣር ስፖርት። Doe jij aan sporten? Doe jij aan sporten? ስፖርት ማለት ምጽዋት እዩ። ዝኾነ ዓይነት ስፖርት፣ ኩዕሾ ክኸውን ይኽእል፣ ቮሊቦል ክኸውን ይኽእል፣ ባስኬትቦል ክኸውን ይኽእል፣ ጉያ ክኸውን ይኽእል፣ ስፖርት እዩ ኩሉ። Doe jij aan sport? Ja, ik speel voetbal. ትጻወት ዲኻ ኩዕሾ? ስፖርት ትገብር ዲኻ? Ja, ik speel voetbal. ኩዕሾ ይጻወት እየ ማለት እዩ። 25፣ trainen። Ga jij naar de training? Nee, niet vandaag. ትሬኒንግ ማለት ኩዕሾ ስለ ትጻወት ትሬኒንግ ክትገብር ኣለካ ኩሉ ግዜ ማለት እዩ። ስለዚ ga jij naar de training? Nee, niet vandaag. ድሽ ሎሚ ሰንበት ስለ ዝኾነ ክኸውን ይኽእል፣ ወይ ናብ ካልእ ክኸይድ ስለ ዝኾነ ክኸውን ይኽእል፣ ወይ ሎሚ እቲ ትሬን የለን። Nee, niet vandaag ትብል ማለት እዩ። 26 እምበኣር zwemmen እዩ ሕጂ። ምሕንባስ ማለት እዩ zwemmen። Ga jij zwemmen? ክትሕንብስ ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik ga zwemmen. ቆልዑ ኩሎም ኣብ ሆላንዲ ክመሃሩ ኣለዎም ምሕንባስ። ስለዚ ኩሎም ይኸዱ እዮም ማለት እዩ። ተጠንቀቑ። Ga jij zwemmen? Ja, ik ga zwemmen. 27 እምበኣር wandelen. Ga jij wandelen? ምኻድ ብእግርኻ ማለት እዩ። ሸናዕ ምባል ማለት እዩ wandelen። Ga jij wandelen? Ja, ik ga wandelen. እወ ክኸይድ፣ ኣነ ክኸይድ እየ ማለት እዩ። 28 fietsen. Ga jij fietsen? Nee, ik loop. ኣይ fietsen ምዝዋር ማለት እዩ። ሳይክል ምዝዋር እዩ። Ga jij fietsen? Nee, ik loop. Loop ማለት ብእግርኻ፣ wandelen ማለት እዩ፣ ግን loop ብእግረይ እየ ዝኸይድ ማለት እዩ። Nee, ik loop. 29 huis. Ben jij thuis? Huis ገዛ እዩ። Ben jij thuis እንተኢሉካ ሓደ ሰብ ከዓ ኣብ ገዛ ዲኻ ዘለኻ ማለት እዩ። Ben jij thuis? Ja, ik ben thuis ትብል ማለት እዩ። እወ ኣብ ገዛ ኣለኹ ማለት እዩ። 30 buren. Buren ማለት ጎረቤትካ ማለት እዩ። ጎረቤት። Ken jij de buren? Ken። Ken ማለት ትፈልጦ ዲኻ እዩ። Ken jij de buren? De buren ንብዙሓት እዩ። ስለዚ እቶም ጎረቤትካሲ ትፈልጦም ዲኻ ማለት እዩ። Ken jij de buren? Ja, ik ken de buren. እወ ነቶም ጎረቤተይሲ እፈልጦም እየ ማለት እዩ። Ik ken de buren. 31 እምበኣር familie. Zie je je familie? Zie je ማለት ምርኣዩ። Zie je፣ zie ምርኣዩ። Zie je jij ካይ ክልተ je ኣሎ ኣብዚ ሕጂ። ንምንታይ እዩ ክልተ je ኮይኑ እንድሕር ኢልና? Zie je ንስኻ ማለት እዩ። Je familie ረኣኻ ሕጂ። ክልተ ገርና ክነራኽቦ ከለና ብሓባር zie je ይብለካ ኣሎ። Zie je ትርኢ ኣለኻ ዶ ማለት እንዲ? Zie je jij familie? Zie je je familie ትብል ማለት እዩ። ንስኻስ ትሪኦም ድኻ? ትሪኦም ዲኻ ንስኻ ናትካ ፋሚሊ ማለት እዩ። Nee, zij zijn ver weg ትብል ማለት እዩ። Nee, zij zijn ver weg in Eritrea. Ze zijn in Eritrea. Dus nee, zij zijn ver weg ትብል ማለት እዩ። ስለዚ ርሒቖም ኣለዉ ማለት እዩ። Ver weg፣ ver ርሑቕ እዩ። Weg ከዓ ርሑቕ መንገዲ ማለት እዩ። Zij zijn ver weg። ንሳቶም ኣብ ርሑቕ መንገዲ እዮም ዘለዉ። ስለዚ ኣይረኽቦምን ኣይሪኦምን እየ ማለት እዩ። Dus 32 vrienden. Zie je jij vrienden? Ja, ik zie mijn vrienden. Ja. ኣዕሩኽትኻስ ኣብዚ ከባቢ ስለ ዘለዉ። Zie je je vrienden? Ja, ik zie mijn vrienden. ኣብዚ ስለ ዘለዉ ማለት እዩ። ስለዚ ትሪኦም ኢኻ ኩሉ ግዜ ማለት እዩ። 33 huisdieren. Huisdieren. Heb je een huisdieren? Oh, huisdieren ማለት ናይ ገዛ እንስሳ እዩ። ከልቢ፣ ድሙ፣ I think ንሶም ድዮም እንድዒ ክንደይ ኣሎ huisdieren እኳ ኣይፈልጥን። ግን ከልብን፣ huisdieren ማለት ኣብዚ ኤሮጳስ ከልብን ድሙን እዮም። ስለዚ heb jij een huisdieren ይብለካ ኣሎ። Ja, ik heb een huisdieren. እወ ኣለኒ ወይ cat ኣለኒ ወይ ከልቢ ኣለኒ ክትብል ትኽእል ማለት እዩ። ሜስተር ሓበሻ እኳ የብልናን መስለኒ። Dus heb jij een huisdieren? Ja, ik heb een huisdieren. Ik heb een hond ትብል ማለት እዩ። Dus 34. Kat. Is de kat thuis? Ja, de kat is thuis. እታ ድሙ ናትካ ኣብ ገዛ ድያ ዘላ ማለት እዩ። Ja, de kat is thuis. Is de kat thuis? Ja, de kat is thuis ትብል ማለት እዩ። 35 እምበኣር honden. Is de hond buiten? Nee, hij is binnen. እቲ ከልብስ ኣብ ደገ ድዩ ዘሎ ይብላ ኣሎ። Nee, hij is binnen. ኣብ ውሽጢ እዩ ዘሎ ትብል ማለት እዩ። 36. Bloem. Zie je een bloem? Ja, er is een bloem. ገረብሲ ትርኢ ኣለኻ ዲኻ ማለት እዩ። Zie je een bloem? ሶሪ፣ bloem ማለት ዕምባባ ማለት እዩ። ፊዮሪ። Zie je een bloem? Ja, er is een bloem. እወ ይርኢ ኣለኹ ማለት እዩ። 37 እምበኣር boom. Zie je een boom? ገረብ ማለት እዩ። Boom ገረብ እዩ። Zie je een boom? Ja, er is een grote boom. ዓቢ ገረብ ኣለዎ ማለት እዩ። Er is een grote boom. 38. Straatlampen. ናይ ጎደና መብራህቲ ማለት እዩ። Straatlampen. Lamp. Is de straatlamp aan? እዚ ናይ ጎደና ላምፕስ ተወሊዑ ኣሎ ዶ ማለት እዩ። Is de straatlamp aan? Ja, de straatlamp is aan. De straatlamp is aan. 39 እምበኣር stoep. Stoep ድማ እቲ ናይ ጎደና ትኸደሉ ማለት እዩ። እቲ ጎደና ትኸደሉ ናይ ሰብ መኸዲ ማለት እዩ። Loop jij op de stoep? ኣብቲ ጎደና ናይ እግሪ ዲኻ ትኸይድ? Ja, ik loop op de stoep. Ja, ik loop op de stoep ትብል ማለት እዩ። 40. Brug. Brug ድማ ቢንቶ ማለት እዩ። Brug ቢንቶ እዩ ብዛ ዓዲ። Loop jij over de brug? Ja, ik loop over de brug. በቲ ልዕሊ ቢንቶስ ሓሊፍካ ዶ ብኡ ዶ ኸድካ ብእግርኻ ማለት እዩ። Loop jij over de brug? Ja, ik loop over de brug ትብል ማለት እዩ። 41. Station. Station ማለት መዕርፎ ባቡራት እዩ ማለት እዩ። Ga jij naar het station? ናብተን መዕርፎ ባቡራት ሲ ክትከይድ ዲኻ ማለት እዩ። Ja, ik ga naar het station ትብል ማለት እዩ። Ik ga naar het station. እወ ኣነ ክኸይድ እየ ናብቲ ስቴሽን ማለት እዩ። 42. Luchthaven. Luchthaven ከዓ መዓርፎ ነፈርቲ ማለት እዩ። ስቴሽን መዓርፎ ባቡራት እዩ። Luchthaven መዓርፎ ነፈርቲ እዩ። Vliegtuig ነፋሪት ማለት እዩ። Koffer እዚ ባጅላ ማለት እዩ። ፓስፖርት ከዓ ትፈልጥዎ ኢኹም ኩላኹም ፓስፖርት ማለት እዩ። ስለዚ በዚአን ንኺድ። Ga jij naar het station? Ja, ik ga naar het station. Ga jij naar het luchthaven? ናብቲ መዓርፎ ነፈርቲ ክትከይድ ዲኻ? Nee, ik vlieg niet. Vlieg, kijk, vliegen ማለት ምንፋር እዩ። Ik vlieg niet ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። ስለዚ ናብቲ መዓርፎ ነፈርቲ ኣይከይድን እየ። ስለምንታይ? ስለ ኣነ ዘይገይሽ ማለት እዩ። Ik vlieg niet. Ga jij naar het luchthaven? Nee, ik vlieg niet. Misschien volgende jaar. 42. Vliegtuig. Ga jij met het vliegtuig? Nee, ik ga met de trein. Nee, ካብዚ ንጀርመን ንፈረንሳይ ገለ ክትከይድ እንተኾንካ ሕጂ ga jij met de vliegtuig ትብሎ። Nee, ik ga met de trein ይብለካ። ስለዚ ካብዚ ትሬን ኣለዋ ማለት እዩ። Ik ga met de trein. 44 እምበኣር koffer. Koffer ማለት ባልጃ እዩ። ባልጃ መገሺ ማለት። Heb jij een koffer ይብለካ። ሓደ ባልጃ መገሺስ ኣለካ ዶ? Heb jij een koffer? ባልጃስ ኣለካ ዶ? Ja, ik heb een koffer ትብሎ። እወ ኣለኒ ሓደ መገሺ ማለት እዩ። Ja, ik heb een koffer. 45 እምበኣር ፓስፖርት። Allemaal hebben we toch? Paspoort. Dus heb jij een paspoort? ፓስፖርት ኣለካ ድዩ ማለት እዩ። Heb jij een paspoort? Ja, ik heb een paspoort ትብሎ ማለት። እወ ኣለኒ ፓስፖርት መገሺ። Boeken. Lees jij een boek? ሓደ መጽሓፍ ሲ ተንብብ ዲኻ ማለት እዩ። Lees jij een boek? Lees ምንባብ እዩ። Lees jij een boek እንተ ኢሉካ ኸዓ መጽሓፍ፣ boek ማለት ከዓ መጽሓፍ እዩ። Dus lees jij een boek? Ja, ik lees een boek. እወ የንብብ እየ ሓንቲ መጽሓፍ ትብል ኣለኻ ማለት። Ja, ik ኣነ ማለት እዩ። Lees een boek. 47. Schrijf jij een schrift? መጽሓፍ ኣሎ ምሽ እንታይ ዝበሃል ድሮም መጽሓፍ of እንታይ እሞ ዳየራይ ገለመ ዝበሃል ዳየረ ፈትክን ኣለኹ ፈትኩም ኣለኹም። Schrijf jij een schrift? ኩሉ ግዜ ንእሽተይ ሓሳባትካ ትጽሕፈሉ ማለት እዩ። Ja, ik schrijf een schrift ትብል ማለት እዩ። እወ ኣነ ንእሽተይ ዝኾነ ክገጥመኒ ወይ ክገብረኒ ከሎ፣ ዝኾነ ከጋጥመኒ ከሎ ዝጽሕፈላ ወረቐት ኣለሃኒ። Ik schrijf een schrift. 48 እምበኣር pen. Heb jij een pen? Ja, ik heb een pen. Pen ማለት ፔን እዩ። ፔን ኢና ንብሎ፣ ፒሮ ማለት እዩ። Heb jij een pen? Ja, ik heb een pen. ሓንቲ ፒሮ ኣለካ? እወ ኣለኒ ሓንቲ ፒሮ ማለት እዩ። 49 እምበኣር telefoon. Gebruik jij de telefoon? Ja, ik bel iemand. Ja, ik gebruik, ik bel iemand met die telefoon. Dus ja, telefoon, gebruik je telefoon? Ja, ik bel iemand. ንዝኾነ ሰብ ይድውለሉ። Dus 50, computer. Werk jij op de computer? Ja, ik werk op de computer. ኣብ ኮምፒተር ዲኻ ትሰርሕ ማለት እዩ። Werk jij op de computer? Ja, ik werk op de computer. Dus በኣር ንሎሚ ዝበልክዋ እዚአን እየን ነረን። ጽቡቕ ጠቒመናኹም ክኾና ተስፋ እገብር። እምበኣር ብኻልእ ክሳብ ዝመጸኩም፣ ሰናይ ሰንበት ምሸት ክብለኩም። ክሳብ ጽባሕ እምበኣር ሰሰናዩ ኣሕዋተይ፣ ቻው። ቁሩብ vraag ኣለዋ ብድሕሪት፣ ሕቶታት ኣለዋ። ንዐን መሊስኩመን። ብሩክ ምሸት። Share, like, comment and subscribe ከዓ ግበሩ ኢኹም። Alsjeblieft. Ciao.